Buenas cabros, ¿cómo están? Sean todos nuevamente bienvenidos al canal. Y bueno, como lo prometido es deuda, les traigo una review de unos keycaps que compré por AliExpress. Eh, bueno, estos keycaps vienen un total de 108 eh, en este paquete y la verdad son de mucho mayor calidad que las keycaps que trae el teclado de Pegasus. Puesto que estas son de PBT y bueno, las que trae el teclado de Pegasus son de ABS, que es un material que tiende a ponerse brilloso o resbaloso con la transpiración. Bueno, ese problema lo vamos a solucionar con estas K-Cap. Ya que estas K-Cap tienen una mejor calidad de material y una porosidad que nos permite tener un mejor agarre al momento, ya sea al momento de jugar o al momento de escribir. Eh, bueno, en sí, de este juego, que es un total de 108 teclas, para el teclado de Pegasus vamos a poder aprovechar un tanto de 40-42 teclas de este juego. Eh, lo cual es una cantidad de teclas bastante considerable, ya que la verdad estuve bastante tiempo tratando de buscar teclas que trajeran la distribución ISO y la verdad se hace prácticamente imposible encontrar, digamos, teclas que traigan la distribución ISO. Bueno, ¿cuál es la gracia de este juego? Que este juego trae tanto teclas ISO como teclas ANSI, que es la otra distribución que trae esta tecla Enter justo al costado derecho eh, con esta tecla que podemos ver aquí. Esa es la distribución ANSI. Entonces, bueno, les mostraré un poco, digamos, lo que es la calidad de la tecla. La verdad, estas teclas están bastante bien construidas. El material es bueno, tiene una porosidad bastante considerable. Lo que sí, bueno, la inyección está bien conseguida, pero la verdad podemos encontrar teclas que tengan una mayor calidad de inyección, pero como digo, es bastante complicado encontrar un juego que traiga una cantidad de teclas considerables para este teclado. Eh, bueno, bueno, la tecla espacio yo no la voy a ocupar. Ahí pueden ver la doble inyección, digamos. Eh, Porque bueno, yo compré esta tecla y la verdad, bueno, voy a dejar esta en vez de esta. Pero ya si ustedes lo compran, tienen que considerar que esta tecla viene en el juego y ustedes si quieren la ocupan o no. Bueno, de este producto, bueno, hay en varios colores. Ya para quien quiera, digamos, comprar dos juegos y a lo mejor hacer una combinación, no sé, más loca. Tiene este producto tiene un valor de un tanto de 16.000 pesos con envío incluido, lo cual es un producto bastante económico porque estuve viendo en otras páginas y realmente los precios por un juego de teclas que no sé, son mucho menor cantidad que las que trae este teclado, o sea, que las que trae este juego de Case el precio realmente lo doblaba o era un valor, digamos que para lo que uno va a ocupar no sé, en lo personal no pagaría tanto por unas teclas. En cuanto también a lo como se ven estas teclas, la verdad es que se ven bastante bien si nosotros podemos apreciar, digamos, lo que es, digamos, la figura de las letras están bastante bien conseguidas comparadas con las teclas que trae el teclado Pegasus, porque por ejemplo, si pudimos ver o apreciar esta tecla R que está acá y apreciar esta tecla R, podemos ver que la R que de estas teclas está mucho mejor definida y conseguida que esta R de acá. Lo mismo pasa con cada una de las teclas, o sea, la letra B, si podemos ver la letra B, está mucho mejor conseguida en esta tecla
que en esta tecla, la verdad. Bueno, eh, lo voy a conectar para que vean cómo se ve la iluminación. Bueno, la iluminación se ve así, la verdad es que se ve bastante lindo, se ve bastante sobrio el teclado con esta configuración. Bueno, ya vamos a apagar la luz para que puedan apreciarlo como se vería en la oscuridad. Así se vería el teclado, eh, digamos, en la oscuridad. Lo que sí, bueno, es un punto a tener en cuenta que, digamos, estas teclas traspasan mucho más la luz que digamos, que las teclas negras, por lo tanto, eh, a lo mejor se va a perder un poco la definición en sí de los colores que está mostrando, pero digamos, en funcionalidad a la hora de jugar son mucho mejor que las teclas que trae el teclado en sí. Y nada, pues eso chicos, muchas gracias por quedarse hasta el final del video y eso, hasta pronto.